Міжнародны турнір «Памяць ветэранаў брэсцкага футбола» праводзіцца ў Брэсце ўжо 18 раз. Ля вытокаў такіх сустрэч у горадзе над Бугам стаяў футбольны клуб «Імпульс» брэсцкага электрамеханічнага завода. З цягам часу пры падтрымцы абласной федэрацыі футбола турнір стаў міжнародным. Управление спорта, Федерация футбола Брестской области вот одно из приоритетных своих направлений считает развитие ветеранского движения. Тем более у нас сегодня такие прекрасные условия, вот этот прекрасный манеж, который к тысячелетию города был открыт, другие объекты. И мы это все используем именно для того, чтобы показывать, популяризировать футбол. Ну и, естественно, как пример для молодежи. В прошлом году мы действительно, скажем так, сотворили чудо и стали чемпионами. Но на этом нельзя останавливаться, успокаиваться. А ветеранский футбол – это как раз-таки вот это вот то, что остается потом, после взрослого футбола. Люди не наигрались, люди не наговорились, они приезжают и с удовольствием общаются. Каманды ветэранаў футбола з Беларусі, Украіны і Польшы змагаліся за лідарства ў некалькіх узроставых катэгорыях: звыш 40 гадоў, старэйшыя за 50 і 60+. Стаўшы традыцыйнай спартыўнай падзеяй, гэтыя спаборніцтвы маюць негалосны статус унікальнага турніру ў краіне. Он посвящен памяти ветеранов брестского футбола. Тут вспоминаются все ребята, которые начинали историю брестского футбола. Барацьба за перамогу разгарэлася нежартоўная. У выніку спартыўных баталій радкі ў выніковай турнірнай табліцы размеркаваліся наступным чынам. У групе 40+, пераможцам стала каманда «Дынама Брэст». Сярод спартсменаў ва ўзроставай катэгорыі звыш 50 гадоў мацнейшая «Каджыя» з Мінска. Лідар самай саліднай групы ветэранаў футбола, старэйшых за 60, брэсцкі «Адамс». Вераніка Якавец, Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».